bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan. Nama tararauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, tabi menyadi selamat betemu baru kitai ba genteran jerita tuai kitai. Lama udah aku enda ngirumka jerita tuai kitai. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita kenang semampai nguang, ngundang ngagai ruai aku, ngagai channel Rejeti Asanak Changgan. Ngagai kita ke rindu ke jerita tuai enggau ensera kitai Iban, aku meri terima kasih ke sukung kita menyadi. Laban endang tiap hari bisi orang datai nguang, subscribe, Channel aku tu, kelebih agi kitai ke bansa Iban empu. Terima kasih ngagai bala kita. Nya alai menyadi, ba ke sekali tu sukut jerita tuai kitai aku mantai ke siti agi. Pengawa lama kitai ke endang ari kelia diturun ke Petara munya iya nya pengawa nyabung. Nyadi kitai Iban endang dipadah ke menyadi ngembuan mayuh chara main Leka main, pendiau, adat endang segi mayuh. Nya alai pengawa nyabung tu mega sebengkah ari pengawa main kitai Iban ke endang bisi besangkut enggau bala petara di langit enggau mega di sebayan. Nya alai enda entu sikap amat pengawa aku enti aku enda ngenang pengawa tu lalu dipekunsika aku enggau bala kita mayuh. Nya alai menyadi Ba senentang pengawa nyabung tu, kereban tu diambi aku ari literacha Iban ari Doktor Chemelin Anak Usup. Terima kasih menyadi aku Doktor Chemelin Anak Usup. Lalu kereban tu mega dikeluarka ari Pegari Iban Production. Endang disadang, endang diasuh. Ari raban Pegari Iban Production aku nguna produk sida iya, kereban sida iya. Ngambika dibantai ngagai bansa kitai. Ngambika utai tu enda lesap. Enda mega lenyap ditelan jeman. Nya alai menyadi ngambika aku kenda betangguh, aku madahka kitai. Baka ni ku gaya bansa kitai munya nemu nyabung. Kelimpah ari kitai Iban nitihka pansik enggau sejarah iya menyadi, bala kitai Iban nemu nyabung laban main tu endang besangkut paut enggau Petara ari langit enggau sebayan munyi ku aku ari pun nyen tadi. Pia mega dalam mitos kitai Iban, main sabung tu endang dipun ke Petara kitai Sengalang Burung ke ngelaban Apai Sabit Bekait di langit menya. Pia mega bisi pansik madahka kitai Iban nemu nyabung bepun ari Ambong Mugan ke ngelaban Raja Machan di Sebayan mega kelia. Pia mega Keling enggau Laja ari Panggau Libau ngelaban Tutong seduai Ngelai ari Gelong ba pengawa nyabung. Bisi mega cherita madahka nitihka pengingat orang ke tuai ke dipansik ba bup tu. Ba Sebayan mega, Raja Niram kala belaban enggau Bujang Langgah Lenggan, Ensing Jera seduai Kendawa. Nyadi maya nya suba, sida tu belaban nyabung. Bisi mega kebuah sida tu belaban nyabung menyadi. Laban enti kelia ti menya Semua utai tu dipekitka sida iya ke tanda sida iya kering, ke tanda sida iya bisi penemu dibanding enggau siku agi. Ngambika chunto iya, ti aku belaban nyabung enggau nuan, manuk aku menang reti nya tadi. Tuah enggau nasib aku endang tinggi agi ari tuah nuan. Pia ku iya. Tang ke diatu menyadi pengawa nyabung tu mayuh amat dikereja digaga bala kitai ke dudi hari tu ngena duit laban pengawa nyabung tu udah dipejudika ba pengawa ke diatu. Nya alai agi ngenang ke munya. Kebuah Iban nyabung enti lebuh maya gawai antu. Laban gawai antu tu endang semak amat enggau bala petara di Sebayan. Nya alai pengawa nyabung tu suah digaga maya pengawa gawai antu. Menya orang Iban nyabung enti nitihka pansik tu mega enda suah. Iya semina dua kali dalam setaun. Iya nya maya udah ngetau berengkah ari Jun ngagai Julai. Lalu entara pengawa nebas enggau nebang berengkah ari bulan Ogos ngagai September. Nya alai, enti nyabung maya tu, nya ke dikumbai orang sabung taun. Em. Enda baka kitai ke nyabung endang tiap ninting ujung minggu baka ke diatu ke diatur orang. Laban diatu utai tu nyudah bebisnes dedagang ke orang bejual ke manuk sabung lalu disabung ke kena kitai endang dikelandik ke kena kitai begiga ke duit. Nya alai menyadi enti nyabung maya tu munya nitih ke pansik. Pengawa nyabung tu endang bepadah. Bepadah sekayu rumah tauka bepadah ngagai gunturung genturung pendiau orang ke bukai ke semak menua sida iya. Nya alai enti kelia ti pengawa nyabung, pengawa begawai endang dipekunsika mayuh orang datai. Nyadi pengawa labung tu, nyabung tu endang dikereja sida ke lelaki laban pengawa tu di tanah ukai di rumah dikereja sida ke indu. Nya alai pengawa tu endang ditebal agi ba kelang sabung ti kelia endang sida ke lelaki aja. Tang diatu enti kitai beratika pengawa nyabung tu mega Ukai ku ngemaruh ke bansa kitai. Ukai semina ke lelaki aja datai tang sida ke indu mega datai. Enti sida enda betui, enti sida enda bejudi, sida datai rindu meda manuk ke bebintis. Nya nang nadai penyalah laban kitai rindu meda manuk nya bebintis. Nya alai menyadi kitai agi ngenang pengawa ke nyabung tu. Ketegal main sabung tu mah bala kitai Iban lalu ngelala tisik enggau tuah manuk. Lalu tisik enggau tuah manuk tu mega disangkutka enggau pemerani tauka pengering mensia kitai Iban ke ngelaban munsuh sida iya kelia. Ha? Nya arai nya alai manuk sabung ke dipelabanka nya milih bulu. Ti bulu nya, iya patut nangkup bulu ke siti agi. Ti tisik iya beketu, iya patut nangkup tisik ke bukai ke bekenyin. Enda sebaka. Tang taja pia menyadi, enti kitai banding ke enggau ke diatu, semua manuk nya pedis amat kitai ka nasat, kitai ka nyilih, kitai ka ngeripih ke iya. Ketegal manuk diatu mayuh amat dikerejaka kitai mensia enggau utai kena patut diberi kitai makai pil tauka chara jik tauka utai ke bukai. Nya alai manuk ke diatu endang enda sebaka enggau chara pendiau manuk ke munya. Pia mega menyadi, enti kelia, malam sebedau orang nyabung, dia da bala lemambang dikangau ke berenung dulu sida iya. Lalu renung tu dikumbai renung kayau. Renung tu meh dikenga dikena ngangau ke antu enggau petara laban sida besampi ke manuk sida iya ngambi ke bisi nasit sereta betuah ulih mega menang. Pia mega munya, sida iya endang segi nampuk ngenataika diri ba siti-siti endur ke patut ngambika sida semak enggau Petara sida iya sebedau sida iya nurun nyabung. Laban Petara ke deka datai sangkai ngagai sida iya deka madahka sida iya nama tuju Kemaya ulih nyabung iya, lalu nama guna utai bukai ke patut diimbai enggau manuk sabung ngambika manuk sida iya benasit, betuah, lalu nya meh utai ke patut ke disabung sida iya nitihka hari, nitihka maya ke endang ke patut, nitihka padah antu ke betemu enggau sida maya nampuk. Nya alai menyadi agi ngenang pengawa nyabung tu. Meda bala petara kelia ke endang nyagi pengawa nyabung tu ke leka main adat basa kitai, dia da kitai Iban lalu niri ke balai nyabung ke endur kitai begempuru bejurai ke mayuh macham pekara ngena pengawa nyabung. Lalu, pengawa tu mega diambi nyadika siti ari main asal bansa Iban ke endur kitai nentuka pemetul, penemu enggau semua utai bukai ke ulih dikereja kitai ari pengawa nyabung. Kenu ku jerita mega menyadi, bisi pengingat sida ketuai madahka pengawa nyabung tu endang diambi kitai Iban. ke kala datai di Sebayan munya enggau chara ke enda sengaja. Nyadi bisi siku munya, dia dia lalu tesat lebuh ke bejalai di kampung puang. Enda lama udah nya iya ninga orang tachuh. Pia ko dijerita iya menyadi. Nya lebuh orang ke tachuh dia iya lalu mansang ngagai endur orang ke tachuh dia iya meda bala sebayan nyabung maya nya. Lalu iya mega betemu enggau Ensing Jara kendang di sebayan din iya ke nguan seput manuk kitai ke udah mati ba dunya tu. Seput manuk nya lalu pulai ke sebayan. Nya alai iya lalu nyeritaka semua utai tu lalu debai pulai ke menua lebuh iya ke datai ba menua baru. Iya madah kediri empu endang betemu enggau Ensing Jara. Pia ku jerita menyadi keretusi sida ketuai ke ditulis ba kereban bup tu. Pia mega menyadi nitihka pengingat sida ketuai. Pengawa nyabung tu endang dupungkal iya nya Raja Machan ke belaban enggau Ambong Mungan. Nyadi seduai belaban, Ambu Mungan lalu alah. Ketegal iya ke berasai malu, dia deh iya lalu ngiga manuk sabung belelang ngagai menua Panggau Libau nuju Keling. Lalu betanya ke nama bulu manuk ke patut dikena iya ngelaban Raja Machan. Tang maya nya menyadi kenu ku pengingat, Keling madah kediri empu nadai ngembuan bulu manuk ke endang segi bisa. Laban manuk ke digiga iya nya manuk tuntung lang ngindang biring belangking pipit ke chuai. Nya meh datai di Panggau Libau dia Keling madah kediri empu nadai ngidup ke manuk ke ngemanah nya bulu. Ketegal nya mambu mungan lalu ngiga manuk tu tadi ngagai rumah sida Sengalang Burung. Nya alai nyu ngenang ke pejalai Ambong Mungan tu tadi, datai ba menua Sengalang Burung, dia da Sengalang Burung mega madah ke tadi empu nadai ngibun manuk ke baka nya. Udah nya Sengalang Burung lalu madah ke Ambong Mungan, semina siku aja orang ngembuan Manuk ke bebulu baka nya, manuk ke endang digiga, iya nya semina Raja Petara aja. Nya alai, Ambu Mungan enda tau enda ngelawa Raja Petara laban iya bisi nupi manuk ke bebulu nitihka peminta Ambu Mungan. Nya alai datai ba menua Raja Petara dia da Ambu Mungan lalu madahka Raja Petara iya nanya ke bulu manuk ke pinta iya dalam ati nya tadi padah ngagai Raja Petara tang Raja Petara madah ke manuk maya nya nadai dia udah mupuk ngair ke langit. Tang udah nya ninga da Ambu Mungan tu endang keran amat deka ke bulu manuk nya dia Raja Petara lalu ngumbai ngangau ke manuk nya pulai. Nadai nya bangat lama kenu ko jerita. Dia da manuk ke dipinta tadi lalu pulai nerebai ke diri empu ngelawa menua Raja Petara. Nya meh tudah Ambu Mungan berasai gaga amat ati lalu iya mega endang temegah meda bulu manuk nya chukup manah kenu ko jerita. Nya alai pengawa Ambu Mungan Ke begiga ke manuk pa tembu dia iya lalu mulai ke diri empu. Pia mega iya ninga kaban iya ke ndawa pan udah mega ngiga manuk sabung ke menua Sebayan endang napat ke ensing ensing jara. Nya alai manuk ke digiga ke ndawa enggau manuk ke digiga Ambu Mungan mega udah bisi lalu mupuk meh seduai ngelaban Raja Machan nyentuk ke Raja Machan alah nyabung. Pia ku jerita iya menyadi. Nyadi bulu manuk ke digiga kendawa nya disebut ke sida ketuai nya biring gerunggang. Lalu manuk ke digiga tudah ambu mungan tu tadi iya nya tuntung lang ngindang terebai biring belangking pipit kechuai. Nya meh manuk ke digiga iya. Nya alai menang mah ambu mungan enggau kendawa ke belaban nyabung ngelaban Raja Machan. Baka nya ku jerita iya menyadi. Nya alai nyogi ngenang pengawa nyabung tu tadi. Kitai Iban endang nyabung maya bisi pengawa begawai laban ngingatka pejalai Ambong Mungan tu tadi ngelawa menua Raja Petara sida Lang Sengalang Burung ke endang semampai dikangauka kitai maya gawai. Nya alai enti ninting pengawa gawai kitai Iban segi nyabung kena ngingatka ka pengawa tu. Pia mega ba gawai antu kitai Iban mega bisi pengawa nyabung Kena ngingatka kedawa ke udah ngelawa menua Ensing Jara, iya nya ba menua Sebayan. Nya alai pengawa nyabung mega digaga ba pengawa Gawai Antu. Nitih ke pansik mega ari Pegari Iban Production ke bechuan ke kereban diambi ari bup ke ditulis Benedict Sandin madahka pengawa nyabung tu ukai semina digaga dikena sida ngerinduka ati pia aja. Tang pengawa nyabung tu endang mandangka pengidup sapa iya empu dalam tubuh dalam diri pengidup iya. Nya alai besai amat reti pengawa nyabung tu enti kelia. Laban pengawa nyabung tu ulih dipadahka nya meh seput nyawa pemerani pengaya sida iya maya nya munya. Nya alai kelia enti alah uti enggau pangan diri maya ke pengawa nyabung tu sida iya mega tusut runding lalu ngejung ke sida iya tau munuh diri. Nya alai pengawa nyabung tu enda tau enda diketemu kitai. Enda tau enda dipansik kitai lalu ditaruh kitai nyadika sejarah menua, sejarah bansa, sejarah adat kitai ke bansa Iban. Ngambika pengawa nyabung tu tetap dikingatka orang ari kelia nyentuk ke ila-ila ba tubuh uchu ichit kitai. Nya alai terima kasih menyadi kita begulai enggau aku ba genteran jerita tuai kitai nya ba pengawa nyabung ke sekali tu. Ngarapka pengawa tu dikingat ukai semina ke bejudi baka ke diatu. Laban endang asal iya pengawa nyabung tu endang segi main asal kitai ke Iban. Nya alai aku meri terima kasih sekali agi ngagai kita bala menyadi ngarap ke keresa tu tau dikerembai kita ngena chara share link ba channel ku tu anang napuk iya kediri munyi ku aku ngambi ke genap siku-siku tiap-tiap bansa kitai ulih ninga ke kereban enggau keresa ti beguna tu ngambi ke enti enda batang tubuh kitai Batang tubuh uchu ichit anak telesak ke tai ila bisi kereban, bisi perengka dikena sida iya. Nya alai, sekali agi menyadi aku Richard Tias anak Changgan meri terima kasih ngari kami ari raban Pegariban Production ti ngembuan kereban tu ti bisi besibil, bisi penyelai ari pansik kita. Kami minta ampun ngagai bala kita. Enti iya mimit, kita tau ngemayuh ke nambah ba ruang komen dia. Enti iya mayuh, enti iya manah, enti iya patut, anang lilih ke madi, anang nyiuh ke iya, tau asuh nambah mayuh agi. Ngambi ke utai tu endang alus sereta lurus sereta mayuh agi ditemu kitai. Nya alai mupuk dulu ku menyadi. Terima kasih.